Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún niki decólla, koumolla báfodde báiyain ókkol asó, uínoré nohoir. Ziín gumra ói giyé goi, din hárai félaiyé, hé? E manúic ínoré nohoir. Ziín Allaré saiyóre koumolla, dinolla, decólla báfodde báiyain ókkol asó, onorá beggún miliyóre ekkán video clip banaiyóre e mutti, Naisaburor mutti hoódde, e gorur fua gorulla ekkán clip boro. Ziyán Arkanor mazé íte rifujittú manúic, juwan ókkol, cót cót manúic loiyóre Mog bagiré biccé dé, bisi baade héçe zottót tái no farer, Saudi Arob aigiyé goi. Saudi Arobor baccáre onorá zano. Íte zeçé asé híntu dóriyóre ítare sáza dibálla. Íte 200 foijjonto Ruáingga juwan ókkol Mog bagiré bisiyóre hín beggún mari félaiyé, hótom gorí félaiyé Moge. Mog Borme hótom gorí félaiyé. Baki héçe tái no farar, rifuji tái no farar, Saudi Arob goillé. E cóitanor fuare ze honó surote gereftar goríbolla buliyóre onorá rifujittú, onorá de asé ki nam hoó zano. Endilla endilla munafek ókkol, iínoré añáráttu kiyólla koum buli hoi mana forer? Hé? Ítare mufti yó hoór, mufti no, mutti, mutti. Íte kaferor fua, íte kafer, musolman fua no. Te hétolla hoóidde, iín fotowa soódde Damicor fuain, zitara niki fotowa soór buli hoór, híine Damicor fuain. Híte ki fotowa zane? Cóitanottú fotowa maga dóile, híye Damic. Eçé ki fotowa? Tuáñr maa boinoré rek goijjé, tuáñre rek goijjé, tuáñre decóttu nela diyé, tuáñre kotol goijjé, aré ki fotowa? Kiyór fotowa soódde? Ki fotowa zanodde uçá eçá? Hotá bicí dhoóñr dhoóñr aizar goiya. Suddir beimanor baiccá. Gurú umma matá ottu córom no lager? Ruáingar nam dórodde? Suddir beimanor fuain ókkol. Tuáñra aleme su zintará niki asó, tuáñra basi no faribá. Ze honó decór mazé basi no faribá, incáallah. Aiyér thaim. Añárar koumottú ekká alem hoilé bicí giya. Alemoré ekká izzot goré, ehteram goré. E híba loiyóre ham hótom, hótom ói giyé diya. Damic ókkol, ende de alemoré de asé izzot gorá foribó. Zedún alem asé, zin dindar alem asé, koumolla, dinolla báfedde asé, ítara añárar matár tac. Endilla hodún beimanor fuain hodún alem oinne diya, iínoré onoráttu zintú faintu lati mara foribó. Aníle koumoré gumra gorí foribó. Allar nobir hádis asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الخيار خيار العلماء، شر الشرار شرار العلماء. Duniyair mazé bála manúic saito mone hoilé alemoré só, dindar alemoré, amolor alemoré. Hóde duniyair mazé bura manúic saito mone hoilé haré só, alemoré só. Ín Allar nobiye hoói giyé de. Hétolla ei jahelor fua ítare, Anisul Mustafa ítare, zintú faintu beizzuti goró, ar rifujittú de asé onorá cekuwa goró Saudi Arobor baccáre. E Damicor fuare, íte 200 manúic, juwan manúic, Mogore de asé bisiyóre, híinore hótom goijjé, rifuji maitto haitto lorare Saudi Arob goillé de. Ítare zintú faintu dóribolla onorá request goró Saudi Arobor baccáre. Ar noóile e Damicor fuain iínor duara Ruáingar hók, Ruáingar rait honó no faiyum de no. Alhamdulillah, Ruáinga hóde íba Arkanot táiran sa, Ruáinga hóde íba Arkan hóde yián Ruáingar. Faiba, faiba. Mogor hodún, iíne hodún hotá tiri, oinno oinno hotá tiri honór duara añárattú ekká leit ódde. Gunar sobabe, iín gunar duara. Hétolla endilla munafek alem zin niki asé, iínoré zintú fai hintú lati maribá de. Iínor hotá, ziínor kilip, ze niki duñra, héti munafekor bútore, beimanor bútore ítiyo. Rohingya koumor bútore manúic beggún gulami sifot agiyé goi. Binna musolman, házinna kafer. Foicá faile mottor din bisi féle. Hétolla koum ibáre banaití, koum banaití bicí mehénnot asé. Hétolla zedún Rohingya báiyain ókkol asó, onora iínor mazé, añí hotá hoóidde iínor mazé, onora ki nogoríba? Perecani noóiba. Añár baf óile bafore foijjonto hoiyúm, añár maa óile añár maáre hoiyúm, añár boin óile añár boinore hoiyúm. Rohingyar hókkor babote zodi honókiye ultha hoódde óile, hítare añí nodiyúm. Hétolla onora sui ói zogói, koumor hókkor mazé, koumolla, koumor raitolla, koumor hókkolla, hé, onora beggúne neeli zogói. Juwan, bura, maiyafuain, morotfua beggún neeli zogói. Añára zeteddin hók nofai, eteddin foijjonto añára mukabela gorát táikkum. E awaz yián loiyóre beggúne awaz diba de. Yar baáre nai. Zin munafekor fuain ókkol asé, hínor guruf mazé hotá nofúta tuilló. Toi arekkán hotá, mor báiyain ókkol, bout manúic ókkol lot fa zar, koumolla hoó bála, hínduye waz goijjé fán. Lasor mazé zaiyóre tar notija neele de, íte munafek, íte jasus, yián neeli zagói. Hétolla añárar héçe uggúa mesal diyóre hotá hoi. Uggúa maiyafua, uggúa morotfua bóle hoijja bazai. Te maiyafua de asé, morotfuar uore zaite sar, marar mazé karate mara, folana mara, dasana mara. Macallah. Toi areggúa morotfuaye hoódde, morotfuare hoói de dina. Morotfuaye morotfuare huñciyar gorí de. Ei, sais uçá, sul dóribi sais maiyafuar. Toi iya háre de diyan, huñciyari háre de de. Sul dóribolla hoódde, háre de hoódde. Ó morotfuare hoódde. Te héndilla mosola e fa zar. Te hétolla báiyain ókkol, iín nogoijjó ni, añí onoráre hoi. Oinno decór hotá bilkúl nohoibá. Kiristanor hotá, folanar hotá, dosonar hotá, híin bilkúl awaz nonelaibá onorá. Híin loi añárar loi honó hók nai, honó dokól nai. Zodi Ruáingga ódde óile, Ruáinggar namor mazé, ki nam hoó, ziín hodún de asé, moksud ókkol asé, hítara bout dhilla de asé, ki ehón Ruáingga boni aró Ruáinggar hélaf goredde ham ókkol asé. Te hétolla bazi ókkol, Ruáingga óile Ruáinggar ham goró, Ruáinggar hélaf ham nogoríba. Toi onorá híin hé torika loi aró koumoré duha noddó. Ar zedún rifúzir mazé báiyain ókkol asó, onorá nizoré nize gom óibolla kucíc goró. Ar noóile maramarir mazé hótom ói zaibá goi. Falla fadir mazé hótom ói zaibá, héçe, héçe dhoór mani naháçe. Thaim ibár mazé zedin añárar rait hók át mazé ai zaibá goi, hédin dhoór manúic boni faribá. Tuáñrare añára ziín zeddúr hók asé, héddur hók mutabek tuáñrare añára banaiyum. Añára midiyar mazé awaz didde, añára dhoór manúic bonibolla hoóidde noó. Tuáñralla hoóidde, fura koumolla, anewala zete, zedún niki aibó kiyamot bór, iín beggúnolla cántilla buli añára awaz didde. Añárar faidalla añára gorídde noó. Te hétolla onorá ziín niki rifúzi ma komiti bañdor, folana gorór, dosana gorór, bazi ókkol, tuáñra Bormár dalal boni aró imbecile óiye dé manúic. Onorá añárar zimmadar nobonibá. Tuáñra Borma Muslim oinno koum boni giyó goi. Tuáñra añárar koumor ham keéngori goríba? Híyan uggúa maincóttu biccác aibó né tuáñrar uore? Toi tuáñra añáráre eto bosór goijjó besakina, hókumotor biccó, hé, duniyar biccó, bout goijjó, añára eto bordac goijjí. Sár mer thaim yíanor mazé honó maa bafor, honó no bafor fuaré añára yián goríyum, izzot nodiyum. Hotá nobuzó? Yián gom gorí kéyal goríba. Yián gom gorí kéyal goríba. Hétolla onorá dhoór manúic bonibolla nosaibá. Koumor hédmot goríbolla kucíc goró. Zodi koumor hédmot goródde óile zeénna niki eggúa gura fuaiya Amerikar mazé zaiyóre fonná foittó giyé dé, mastor Sódullah asé ziya, híbare kiyólla añára bála buzir, bála hoóir. Híba koumolla hotá hoódde étolla. Tuñí bála zodi ódde óile, tuáñre bála hoóa no foribó ar zonottún. Ende de asé kira hoó kúcbu furibó, kúcbu aibó. Zodi bura ódde óile bura awas aibó, bura de asé kira hoó maincóttu niyotor mazé bura awas aibó. Te hétolla hoóidde, bála óibolla kucíc goró. Añárattú oinno decór hotá, Israilor hotá, folanar hotá, dosonar hotá, iín de asé hoó laga no forer. Kintu tuáñra kiyólla engori buzó, yé céçe yó. Hé? Añárattú kiyólla ítarar hotá hoó forer? Héçe bútore aij Folostinor mazé tuáñra añárattú munafik bicí asé. Allaye héçe azab kiyólla bec diyé de hoó fare né? Ítara Kuran Córif fori buzí, hádis Córif fori buzí, toó zettór mazé tará héngoré hé, híyanor mazé azab bicí diyé de. Tuáñra añárar bútore no buzír de hétolla Allaye cóñço cóñço azab dedde. Tóile hétolla buzáile, buzí faille buzáo, buzái no faille manúic íba hótom gorí félo. Eddur asé de. Oinno oinno nái. Buzái faille buzó, buzái no fare manúic íba hótom gorí félo. Mari hótom gorí félo, honó beçare hontú dohoni gorí tú dora no foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar fólana, dosana, oicá, moicá, kaferor hotá añárar fúañti hoó no forer. Tarár ham tará gorer. Tarár din loi tará. Añárattú ki tarár hotá hoó forer? Tuáñra dec sára, koumiyot sára boinno. Tuáñra dec ola, koumiyot sára, koumiyot ola, rait ola kene boniba? Yíanor kucíc goriba de na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.